estan? Bix yanike'ex láak'tsile'ex? Ko'one'ex xook ichil maaya t'aan, vamos a hacer una lectura en la lengua maya y bueno, en esta ocasión vamos a compartirles un texto muy, muy bonito, jump'éel chan ts'íib jats'uts que extraímos de este libro para los que están interesados, que pueden escribirlo directamente en Google, Wáanalteil xookilo'ob ichil maaya t'aan 3, libro de literatura en la lengua maya 3. Entonces, ¿qué vamos a compartirles el día de hoy? Vamos rápidamente en el índice y aquí aparece en la página 46, aparece Sáastal y Amanecer en la página 114. Entonces vamos a dar lectura primero a la que está en la lengua maya, ¿no? Vamos a ubicarlo rápidamente. Y entonces aquí aparece, pero antes de comenzar la lectura, me interesaría que vean esta imagen. Observen nada más, imagínenselo, posteriormente lo vamos a darle lectura para que, pues, más o menos con la imagen, pues, nos damos idea de lo que vamos a ir leyendo y sobre todo, pues, la traducción más adelante. Que ahí aparece el sol, una persona recién que despertado, animales, aves, animales y el sol saliendo, ¿no? Bueno, vamos a ir comenzando, acercamos para darle lectura y dice así: Sáastal. Táan u taal u píik'il, ma' in wojel ba'axten ajeni'. Ba'ale' kin paakat tu kaap le koloxche'ob, kin wilik táan u taal u chak jole'ental u chuun ka'an. Yuum k'iin táan u p'ilik u yich. Kin jóok'ol ku taal táankab uti'al in cha'antik tu beel jump'éel, kin jóok'ol ku taal táankab uti'al in cha'antik tu beel jump'éel paakat mina'an u xuul jats'utsil. Ku taasik jump'éel nojoch jets' óolal ti' in puksi'ik'al. Ts'o'ok u yajal xan le xch'och'lino', le tojo', tuláakal ch'iich'il yéetel u ba'alche'ilo'ob k'áax. U jats'utsil u k'aay le ch'iich'o'obo' bey jump'éel jach jats'uts paaxe'. Jump'éel súutuk uti'al in tuukul tu beel, kin wilike' ts'o'ok u sáastal. Ku taal tin puksi'ik'al jump'éel nojoch yaabilal ti' in lu'um, ti' in láak'o'ob, kin ts'áaik níib óolal ti' junab k'u yo'olal u láak' jump'éel k'iin ti' in kuxtal. Xoknáal estudiante Emma Yolanda Loeza Cocom. Y pues bueno, ahorita que ya hicimos la lectura, repito otra vez esta imagen, pues para tener una idea. Y posteriormente, pues nos vamos en la página 114, en la que aparece la traducción correspondiente en el español. Vamos a acercarlo, nats'ik, que dice: Amanecer. Está amaneciendo. No sé por qué me desperté, pero miro entre las rendijas y veo que el cielo se pone rojizo. Es el señor sol que está abriendo los ojos. Voy a sentarme afuera para admirarlo mejor. Una vista infinitamente hermosa que trae gran paz a mi corazón. La cigarra también ya se despertó, el pájaro reloj y todas las aves y los animales del monte. El hermoso cantar de los pájaros es como una hermosa melodía. Un instante para reflexionar y me doy cuenta de que ya amaneció. Viene de mi corazón un inmenso amor por mi tierra, por mis hermanos. Le doy gracias a Dios por otro día más de vida. Emma Yolanda Loeza Cocom. Pues bueno, amigos, con esto los dejo. Espero que les haya gustado. Ma'alob túun láak'tsile'ex yéetel je'ela' kin p'atike'ex tu jeel k'iin ta wéetele'ex, que si wa utslaj ta xikine'exe'.